Hæ, ég ætla langar til að sína ykkur aðeins hvernig Slack lítur út. Slack er samfélagsmiðl sem býður upp á að við séum með vinnusvæði og fyrir námskeið og það er að setja upp bara sem sagt að reyna vinnusvæði per verkefni eða per fyrirtæki eða eitthvað slíkt, en þau eru alveg svona stök og eru bara svo sjálfstæðar einingar og við ná hvert vinnusvæði þarf stakt e-mail eða sérst e-mail og það þarf annað og password og þetta eru sem sagt og þetta geta verið sem sagt, þetta geta verið tveimur ólíku vinnusvæðum eins og til dæmis nemendur sem ég var með í fyrra eru kannski með voru inn á vinnusvæði þar og með ákveði e-mail og ákveði password. Það virkar ekki inn á vinnusvæði á þessu námskeiði. Þannig að það þurfa allir að fara inn eins og þau séu bara nýjir þegar kemur svona nýtt. Og það er líka þannig að í Slack maður býr svona til rásir eins og við erum með almenn spjall um námskeiðið, verkefni 1, verkefni 2. Þannig að það er þetta svona flokka þetta svolítið og spyrja og hefja umræður inni á sem sagt, ákveðnum flokkum. Og þið hafið líka sem sko notendur þið getið búið til ykkar eigin rás, bæði svona public, hann er allir sjá hana, eða allir fara inn í hana, eða svona private, hann er engin, hann er engin nema þeir sem er boðið sérstaklega sjáu rásina. En þetta public er bara inn á vinnusvæðinu sem sko, það er ekki sko út fyrir vinnusvæðinu, þetta er ekki svo Facebook þegar er svo page eða eitthvað sem er opið. Eða grúpp sem að maður getur oft raunar lokaða líka. En þetta er alveg lokað vinnumhverfið. Þannig að þó sé publikana þá er það bara fólkið í vinnumhverfinu sem getur séð. Þannig að þetta er vefsíðan slack.com og ég mæli með því að þið farið inn undir resources og download og byrja á því að bara hala niður, ná í forritið í tölvuna. Þið getið líka bara verið í Vavra. En hitt er betra. Þið getið þess að fara hérna í sænin og bara verið í Vafranum. En þannig að downloadu hérna, þið fáið upp bara ef þið eru í macOS, þá fáið upp Slack fyrir macOS og Slack fyrir for Linux, bara eftir hvaða stýri gerur tölunum sem fara inn. Þannig að ég get ekki gefið þess að vefslóð upp fyrir ykkur nema fyrir Windows, af því ég er núna í Windows tölun. Þannig að bara náðið forritið og setja það upp. Ég er nefnilega ekki í minni tölvu núna að taka upp, þannig að ég er að pæla í hvernig ég að gera þetta. Af því að ég er með aðgang, þannig ég þarf ekki. Ég er með þetta forrit í þeirri tölvu, þannig ég ætla ekki að setja upp í þessari tölvu. Jú, ég gera það bara. Þannig að það. Þannig að það downloadast. En það sem ég ætla að sýna ykkur er líka að til að koma síðan inn og búa ykkur til inn á þetta ákveðna vinnusvæði, það er eitt að ná í forritið, en þið þurfa að fá sérstakann, það er sérstakur svona tengil inn á námskeiðin okkar. Sjáðu hér undir námskeiðið og slakk vinnusvæði, smellið hann, að þá er hér fullt af upplýsingum slakk. Og ég mun setja þessa upptöku, þannig, inn á þessa síðu. En sem sagt að það er hérna til að koma sér á vinnusvæði okkar í Slack í fyrsta skipti, alveg óháð því hvort að þú hefur áður notað Slack eða ekki, þá þurfa allir að fara hér í gegn. Og núna var að því að ég var að downloada Slack, þá þurfa ég að fara inn, að draga til hliðar í bili. Að því að við erum að skoða þetta, að þá er hérna vefsló til að fá aðgang að vinnusvæðinu. Þannig að, og síðan eftir það, þá er þetta heiti, þetta getur alltaf komið sér að vinnusvæði gegn þessu slóð. Þetta heiti bara nafnið á námskeiðinu pluss haust, þetta er upp 215F og svo haust 19, h19.slack.com. Það er mjög einfalt að muni þetta raunverulega, þannig að þið geti alltaf notað það. En svo þetta náðu ykkur bara í appi síman og þið náðu ykkur í appi tölvun ykkar. Þannig að þetta verður svona, já, hvað ég segja, þetta verður svona skemmtlegt.
og skemmtilegt. En allan að byrja að fara inn á vefslóð til að fá aðgang að vinnisvæðinni. Og þá farið inn á þessa vefsíðu. Og setið þá inn slóðina sem að þið voruð að búin að búa ykkur til aðganga. En ég sem sagt er með aðganga en ég ætla ekki að fara alla leið hérna í gegn. Þannig að þetta er allan það sem ég gerið. Við fyrst skipt sem ég farið inn þá þurfið líka að verið verify sem að staðfesta e-mailið þannig að þið fáið þannig post í e-mail sem þið þurfið að svara og eru þá komin á svæðið. Þannig að nú ætla ég svona bara að klippa þetta og síðan að taka upp í annari tölvu áframhaldið svo að ég geti sýnt ykkur svona hvernig það virkar því að það er í já, minni tölvu þannig að allavega svona komast þér á vinnisvæðið og svo getum við alltaf sett að ég kemst þér að reyna á vinnisvæðið hér af því ég er auðvitað til hann inni ef ég man passvortið mitt það er svona mál. Að sjá, þetta er slag, þannig að nú er bara væri ég komin inn, búin að semst komin í fyrsta skipti. Ég hefði með fleiri en eitt netfang, kann ég held að... Never... Var það rétt sem er? Já, nú er ég semst komin inn á í slag. Að þetta er svona eins og hérna hann vill fá leyfi til að leyfa einhverja desktop notifications sem ég vill auðvitað alls ekki þessari tölvu. Það er eitthvað sem að svo hérna þegar þessi tölvu never ask again on this computer eða þeir eru í vinnutölvu eitthvað að gera þetta þá vil ég það ekki. Hérna sem er ekki ykkar sko er að segja. Ég er núna í svona tölvu í almenningsrými. Hérna erum við með þessar rásir, channels, og við erum búin að búið til eitthvað sem er almenn spjall og heimsóknir og námskeiðið, UT-vinnumhverfið og þetta eru verkefnin fjögur hérna, WAF 1, 2, 3, 4. Fyrst þegar þið farið inn, þá held ég að þið farið bara inn á tværi að þrjára á þessu rásum. Ég held að ég þurfi einhvern veginn að bæta ykkur inn, ég þarf aðeins að skoða það, hvernig ég gerði það. Þannig að ef þið, svo sagt, við skulum tala svo bara inn undir almenn spjall, ég veit ég bara pottet öll þar inn, hvort þið séu öll komin inn og allar á sér. Ég þarf að vera svolítið vakandi fyrir því, sko, hvort þið getið bætt, að þið er public á sér, hvort þið getið bætt ykkur sjálfinn. Því að það er hann þannig að ég get bara ákveðið að Gunna og Jón, þau eru með almenn spjalli, eða allir farin þar fyrir ekkið, en til dæmis að verkefni eitt, ég get ákveðið bara Kalli og Ásta farið þar inn og engin annar. Þannig að maður getur svolítið stýrt þessu, þannig að ég þarf svolítið að skoða það. Þetta er svolítið öðruvísi en að vera hér, held ég vun að vera í appinu. Nú er ég. Þannig að ég er ekki alveg eins kunnug í þessum hverju. Hérna eru members. Sjáðu view members list, spell á það, þá sjáum við hverju eru komin hérna inn. Það eru bara komin bara rúmlega helmingurinn af þeim sem eru á námskeiðinu. Og hann að maður sjá, ef við fer til dæmis inn í skulum skoða eins og vaffinn upplýsingarleitir það er konið 5 minn þannig að ég hef ekki sett fólk inn þannig að það er 3 þannig að þau eigum að vera komin 12 sko þannig að ég veit ekki alveg hvað að gera að verkum að sumir eru komin þar inn en aðrir er ekki þannig er bara 4 5 hérna er allir þannig að það fara allir inn í almenn spjall þannig að það er og líka endur námskeið. Þannig að ég þarf að skoða út af hverju, þið fari ekki sjálfkráninn, en þannig að já, út af hverju, ég held við bara spyrjum þá sem við komnir hér eins og til dæmis á allstaðar, maður sjá, það er einhver Inga Dóra, hún er komin allstaðar, hún kann á þetta, auðsjónlega, þannig að, og Júlía og Sigríður, þannig að þær eru búin að fatta hvernig það er setjað sinn, ég er ekki alveg viss hvernig það er gert, þannig að við bara spyrjum þær, þannig að því að þær virðast geta fundið rásinnar og sett sig sjálfarinn. Þetta var í langþægilegast. Og veitu hvað ætla að segja? Já, hérna, þetta hérna, direct message. Þetta er svolítið sniðut. Þetta er svona private message, eins og segjum það ég sé núna að pósturinn er frá Sigriði. Þannig að ég ætla ekki að fara inn í það því það geti verið eitthvað.
eitthvað private, maður veit aldrei því þetta er private, að þá ýti ég hérna á plusinn og svo bara finn ég segmynd að senda á Rannveigu, þá vel ég hana og segi go og þá get ég skrifa henni, sjáði post hérna niðri. Ef ég vildi senda fleiri en einum, segjum ég vildi senda Grímur og kannski Katrínu, þá vel ég þau tvö og þá, þannig að svona getum að senda kannski þremur, fjórum og segjum Ástu ofur, sendum henni, súperkonu, Ástu súperkonu, er að brófur kannski Ásta, alla hana og þá er að gó og þá sjáðu þið hérna ég er að senda þeim þremur post, sjáðu komul skemmtilega myndir. Og svo bara skrifa maður póstinn og svo getur maður í þessu líka sett svona hvernig á þessari, já, þess að ef ég seti hérna, hvað heitir þetta, appmerkið, að þá get ég valið, til dæmis ef ég ætla að senda póst sérstaklega Páll, fá bara notificationum að hans ég nefndur og til hans og þá get ég skrifað nafn viðkomandi. En þetta er raunar í private, það er svolítið skrítið að vera draga fólkinni private sem að er ekki sem að pósturinn ekki til, en þetta er allan hægt og hérna ég myndi í, eins og segja, almennspjall þannig að Grímur til þess að spyrja mig um lesefnið og ég er búin að svara því, það er svona stað leiðinni fyrir gefið það sem ég ekki komið inn þannig að sem er ekki gott en hérna get ég að skrifa póst og vilja Rannveig heyran, þá vel ég Rannveigu og skrifa svo eitthvað hér og svo kannski segjum að ég vilja fá mansjón. Það var ykkur, hvernig var hún Ólöf, hún þarf líka að vita þessu alveg urpóðið, þetta sjáu þetta allir sko. En það er, þetta mistur sem er, Ólöf og svo kolla kolli. Það getur maður gert svona og svo er ýmislegt annað sem hægt er að gera, það er þetta, já það er hérna appmerki er hér. Ég þarf ekki að rembast að finna á lyklaborðinu sem ég var að gera það. Og hérna er þetta að vera með svona litla broskalla og hamborgara og flugvilar og apa og hjörtu. Ekki vera, ekki hjörtu, það eru bara svona tákn. Ég verð að játa að ég er ekki mikið að nota þeim, þetta er skemmtilegt. Þannig að við getum gert samræðan okkur svolítið líflegar. Þannig að, ég bara lóku sjátt, ekki þannig að fara örugglega ekkert inn, en þannig að þetta bara eiginlega að virka svona. Svo ef þið viljið búa til sjálfrás, þá ytið bara hérna plusin og þannig að geti vel verið að vanta ykkur að rásina inn í námskeiðið. Þú veistu, veitu hvað ég segja, bara samskipt, já, segjum bara að ég sé teimi, bara segjum bara teimi eitt, bara til að plein. Asnalegt, en ok. Og ég sé að búa til fyrir lokað, ég vil ekki hinni fá það. Þá sjáðu hérna, svo getur bara sagt hérna bara stuðningshópur, bara kallum við bara stuðningshópur. Ég segjum þetta sé að búa til, stuðningshóp og það getur sagt svona tilgangin hér. Fyrir hér skrifa svona texta. Og svo ætla ég að senda kannski boð á sem Ólöf, Katrín, Sigríður og Inga Dóra. Þessi fjóra ætla kannski að vera svona stuðningshópur saman. Að þá getur þetta hérna make private og þá sér þetta engin nema auðvitað ég að því byrja til þessa fjórar. Og annað, en ef að þið búið þetta til í private og ég sem admin að þessu, ég sé þetta ekki heldur, þannig að þið getur raunar þess að búið til private channel um eitthvað sem þið vilja ekki að ég sjá því, þannig að, og það er engin hægt að ég sjá það, bara svo ég vita, en þannig að allan að geta nýtt ykkur þetta, svona. Og svo er þetta hérna add apps, þá getið þið bætt við alls konar skemmtilegum uppbúna, þið getið bætt við verið að installa Trello og eitthvað slíku. Í ókeypis útgáfunni eru samt ykkur takmarkanir, mér minni það sem ég bara með eitt forrit, mér minni það samt ekki alveg viss þannig að þegar maður er alltaf að reyna að nota þannig að maður þurfi ekki að vera að borga, en þannig að það er bara eitthvað sem þið kynni ykkur, þannig að ég vona það að þetta
sé einhver, hann vil ekki vera tilbaka, X hérna, já. Já, að þetta sé svona eitthvað sem að ykkur líst á. Hérna til hliðar kemur ef við erum að, við getum sem sagt sett inn, raunar, ok, ég ætla að sína það. Hérna, ég get hengt inn, ítti hérna á auðvitað bréfaklemmuna, create new, get skrifað eitthvað, náði þetta snippet, svona, getur svolítið skemmtlegt. Þannig að prófið þetta bara. Og svo getið líka það sem ég ætla að sýna ykkur er þið getið náð í skjal frá tölvun ykkur. Þannig að bara velja ykkur frá kompjúter og segjum að ég ætla að ná í, þetta er nú bara frá öðrum kennurum minna, þetta, þá hengist það við, ég ætla ekki að ræði og myndi það sjást hér. Þannig að þið getið alltaf, ég fyrir ekki að hérna í shaped files, hérna ekki maður, ekki verið að ljúga ykkur, ekki hafa mátulega mikið. Þannig að við bara lærum á þetta hægt og rólega. Þannig að, já. Nú er ég farin að endurtaka sjónum mig, þannig að ég er hægt. Þannig að ég vona þetta sé nóg til að koma ykkur á stað. Og að þið hafi svolítið gaman af að vinna með hennar miðil. Því fyrir eitthvað sem eru nýja nótan að kynnast honum. Þetta er, finnst mér, virkilega skemmtilegur samskipta miðl og mér sann henda mjög vel fyrir svona hóp eins og okkur. Þannig að, já, vonandi. Og bara gaman að heyra ykkur setna hvernig ykkur finnst þetta.